Hola, mi nombre es Julián Giovanni Luna Tejocote, soy estudiante de la Benemérita Universidad Autónoma de Puebla. Actualmente, la humanidad atraviesa por una pandemia. Esto ha implicado adaptarnos a una nueva normalidad, con un distanciamiento que ya es cotidiano de todos nosotros. En estos días que inicia el semestre otoño 2021, me gustaría expresarles a los que ya somos parte de la UAP y a las y los alumnos de nuevo ingreso, darles la más cálida de las bienvenidas, así como desearles un buen regreso a clases y expresarles a todos que la calidad y la calidez de nuestra universidad no la encontrarán en ninguna otra. Los invito a utilizar las herramientas que la universidad pone al servicio de todos nosotros, como lo es el correo institucional, ya que por este medio se pondrán en contacto los profesores con los alumnos, se tendrá el acceso a clases virtuales y demás actividades culturales que maneja toda nuestra universidad. Pero sobre todo, hacer algo que es punto de referencia de nuestra alma mater, el voto electrónico. La universidad atraviesa por momentos de cambios y esto exige estar a la altura de las y los universitarios. Por eso, en el proceso de renovación de la rectoría, es viable la propuesta de la doctora Lilia Cedillo Ramírez. La doctora Cedillo nos ha demostrado que es una académica, científica, investigadora, que ha desempeñado distintos cargos al interior de la universidad y fue vicerrectora de Extensión y Difusión de la Cultura y recientemente directora del Centro de Detección Biomolecular. Y es aquí parte del aporte de la doctora Cedillo para los universitarios y la sociedad, ya que ella es una de las principales investigadoras del SARS-CoV-2, mejor conocido como COVID-19. La participación de la mujer hoy es esencial en todos los ámbitos y estoy convencido que la doctora Cedillo, al ser titular de la rectoría, guiará a la universidad para hacerla mucho mejor de lo que ya es. Por eso yo estoy con Lilia Cedillo.